Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa yang ada di rumah, saya kebetulan lagi ada di Desa Sarimekar, Kampung Kebon Baru. Dengan kebetulan melihat salah satu warga pengusaha kecil makanan ringan, yaitu dibungkat sebagai pedagang sorabi. Posisi tempat usahanya kebetulan di saat ini roboh. Jadi saya di kesempatan ini dengan secara kebetulan pula kedatangan tamu istimewa dari Kabupaten Sumedang, yaitu Bapak Hendar Hermawan dari fraksi PKS yang telah hadir, alhamdulillah menyambangi Kampung Kebon Baru, Desa Sarimekar, yang di kesempatan sore ini sudah hadir di hadapan saya sendiri. Ini bukti-bukti material-material yang perlu diketahui warga, yang dinyatakan jelas-jelas sudah tidak layak pakai, perlu direnovasi, diremajakan lagi. Wabarakatuh. Alhamdulillah tadi sebagaimana diinformasikan oleh Kang Ujang ya, salah satu warga di Dusun Kebon Baru, Desa Sarimekar, ini masuk ke program UMKM ya. Beliau ada di samping saya. Jadi beliau itu produksi sorabi ya. Jadi mungkin saya sebagai anggota DPRD Kabupaten Sumedang, insya Allah untuk UMKM ini harus kita benahi dan perbaiki supaya UMKM itu bisa naik kelas ya. Jadi harapannya mungkin saya malam-malam, kebetulan hari ini hari Sabtu tanggal 26 Oktober 2024 ada kunjungan ke daerah Jatinunggal. Pas kebetulan tadi Pak Ujang informasi ada salah satu warga UMKM, tempatnya mungkin kemarin udah tidak layak. Jadi pas kebetulan mungkin malam-malam saya langsung berkunjung ke rumah emak ke sini ya, supaya mungkin produksi sorabinya, UMKM-nya bisa naik kelas, sehingga mungkin ada penghasilan. Nah, mungkin ini harapannya semua UMKM semangat supaya untuk perekonomian di Kabupaten Sumedang ini bisa meningkat ya. Mungkin Mak, ini kenapa mungkin bangunannya tadi roboh ya Mak ya? Roboh, mohon. Robohnya janten tos sabaraha lami panginten ngadamel sorabi teh Mak? Sabaraha tahun panginten? Tos langkung aya salawe mah langkung. Oh, tos 25 tahun pengintennya. Iya, ya sebagai UMKM yang sudah lama, jadi mungkin saya sebagai anggota DPRD Kabupaten Sumedang ini harus kita kawal nih UMKM supaya mungkin UMKM warga-warga masyarakat di khususnya di Dapil 3 kebetulan sekarang ada di Dusun Kebon Baru, Desa Sarimekar, Jatinunggal, supaya UMKM-nya melesat. Ya mudah-mudahan UMKM mungkin lebih giat lagi ketika mungkin ada bangunan baru ya Maya, mudah-mudahan jualannya ini bisa laku, keras mungkin untuk bisa pemasukan warga dan binaan-binaan UMKM. Mungkin Mak harapannya ada satu harapan Mak ke ini? Harapan Permintaannya gimana Mak? permintaan Bantusanana mohon bantusanana gitu Pak. Nya si Bapak Kapandewan, ya, Umi gitu. Ya, mohon. Ayeuna Ya. Ajengkeun usaha Umi. Ya. Umi teh gaduh usaha teh han ukur kisaran sorabi tos 25 tahun. Oh, tos 25 tahun Manya. Ya, mudah-mudahan ya Manya dengan bangunan baru penghasilan baru ya, baru ya Mi. Sami-sami doakeun ku urang sadaya panginten mudah-mudahan UMKM mah sehat-sehat sadayana pangintennya. Hatur nuhun sadayana panginten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oke,
Sing lancar Ya, mohon nih ya. Ya. sing lancar. Ngomong kado tujuan pada yang. Amin. Siap Ade. Mohon ya. Pak, nuhunnya, nuhun doakan abi sing sehat semuanya, panjang umur, mohon. Sehat. Amin, amin, amin.